Kemuni saka na noda lewe ni vavakoso, kemuni na turaga kei na marama. Eda vakarorogo tiko mai na mataka edaidai. Au nanuma meu kauta mai vei keda e dua na ulutaga ka na rawa ni na veisotavi kei na gauna dredre, gauna bolebole eda lako curuma tiko edaidai. Na ulutaga saka ena mataka nikua, na Kalou ena vakasuka tale ki vei keda e Viti na reki kei na sautu. Na Kalou ena vakasuka tale vei keda e Viti na reki kei na sautu. God will restore our smiles and prosperity in Fiji. E dua na itukutuku ena iVola Tabu, ena Vosa Vakaibalebale, e kaya na iVola Tabu, na yalo marau sa vakasucuma na matadredredre. Ia, ni sa rarawa na lomana, sa kavoro kina na yalo. Na yalo mamarau, yalo marau, sa vakasucuma na matadredredre. Ia ni sa rarawa na lomana, sa kavoro kina na yalo. Na mata mamarau keda idivi na iTaukei. Eda mamarau keda na qase. Era mamarau na cauravou kei na goneyalewa. Era mamarau ira na gone. Era mamarau ira na, o ira era vesuki. Au dau nanuma ni dau veisiko ki na koro ni veivakadodonutaki e Suva. E dina ni ra vesuki, ia se rawa tiko ga ni ra smile, e se rawa tiko ga ni ra dredre. So na gauna eda dau veisuki e valenibula, o ira davo koto ni davodavo ni tauvimate, e rawa tiko ga ni ra dredre mai ki vei keda. O keda kece eda rawa ni da marau, eda rawa kece ni dredre. So na dredre e vakainaki. So tale ga na dredre ena kena sa lako curumi keda tiko na wainimate ni veivakamatenitaki, sa sega ni vakainaki nodra dredre. E so na dredre e rawa ni da kaya ni genuine, dredre dina. So na dredre tale ga eda rawa ni kaya e dredre wale tu ga mai e tautuba. Eratou sa rai taba tiko e dua na veitinani, itaba makawa, nodratou itaba makawa vakavuvale. Tou raica na veitaba kece ya, taba tu kina o tinadratou ka mata mamarau ka dredre tiko. Eratou sa davo vakalailai, dabe vakalailai, a dede nodratou sa rai taba. A qai lesu, rai lesu tale tiko na luvena yalewa. Qai vakaraica kece na itaba, na itaba kei tinana. Sa qai tukuna vei nona na, Nau, au raica na itaba tu oqo, e dina ni ko dredre, ia vaka o rarawa tu. E vaka o rarawa. Sa qai tukuna na tina ni gone, e dina. Au lako curuma tiko qori e dua na dredre ena noqu bula. Kau kaya tiko edaidai, e so e rawa ni ra daramaka tiko na dredre. Ia, e vunitaki tu e boto ni yalodra na rarawa. Gauna edaidai, eda sa sega ni raica rawa koya e dredre, koya e cudru. Ena vuku ni noda sa daramaka tiko na mask. Sa sega ni raica rawa koya e dredre, koya e cudru. Da sa nanuma ga ni sa rai tu mai, sa vinaka kece tu ga. Ka da sega ni kila na ituvaki dina ni bula era lako curuma tiko. E mosi, na ibalebale ni yacana, e roqoti koya se keveti koya na Kalou. E mosi, e dua na parofita, ena gauna e tui tiko kina mai Juta, Usaia, ka vaka kina o Jeropoame na ikarua mai Isireli. E gone ni Tekoa, e 12 na maile ena cea vaka-Jerusalemi. A nona cakacaka ga na dau vakatawa sipi kei na nona dau samaka tiko na vunikau ka vakatokai na saikamoa. E kaya o Emosi, kaya o Emosi vei Amasia, o yau sega ni parofita ko i au. Au sa sega tale ga ni luve ni parofita. Au vakatawa ga ni sipi. Ia sa kauti au ko Jiova, niu sa muria na qele ni sipi ka sa kaya vei au, mo laki parofisai vei ira na noqu tamata na Isireli. Ena tabo ga ni vanua oya, nona veikacivi na Kalou, sa yaco kina Emosi me parofita. E dina ni gole mai na vanua o Juta. E liu o ira na parofita mai Juta era vunau ga i Juta. Isireli e vunau ga mai Isireli. Ia parofita mai, kai Juta, e parofita, ka nona itavi me vunau cake ki na vualiku, matanitu mai na vualiku o Isireli. Ka uto ni nona ivunau me caka na ka dodonu, me kau tani na ivalavala ca, me caka na ka dodonu, me na rawa ni na tasere tale na nodra rarawa na Isireli, me ra vuki me ra marau mai na vanua sa dravuisiga, me rawa tale ni na vakatubura na sautu ki na vanua ko Isireli. Na Kalou ena vakasuka tale vei keda e Viti na reki kei na sautu. Au sa vakabauta e vu ni yaloqu taucoko ni na oti na dredre oqo, e sa na tubu cake me levu sara na veika talei eda rawa ni na vakayacora, eda na reki ka da marau kina. Nanoa ena yakavi nanoa au teitei tiko, sa lako e dua na marama ni Idia. Tukuna o koya, "We are all planting nowadays." Yes, indeed, we are all planting. Au tukuna vua, vakabibi vei keda na iTaukei, eda sega ni dau tea na yasa ni noda vale. Eda dau tei ga kina senikau vei ira na marama. Na gauna oqo sa tei kina na ka me da rawa ni bula kina. Sa dua na ivakarau vou ki vei keda, kau kaya. Ena yaco mai na nona gauna, nona gauna na Kalou ena vakalesuya tale mai vei keda na marau mai na rarawa. Ena vakalesuya tale mai vei keda na sautu mai na bula dravudravua. Ena raivotu nei Emosi ena wase 9, sa vakatakila na nona veivakarusai vei ira na Isireli ka cakava tiko, ka ra cakava tiko na ivalavala ca. Matai ni noda vakasama daidai vei kemuni na veiwekani. Na Kalou ko Jiova e dina ni vakayacora na veika dredre vei ira na Isireli, ia ena sega ni biuti ira. Ena sega vakadua ni na guilecavi ira na Isireli. Me ra kila na Isireli, Jiova se kauwaitaki ira tiko ga. So na gauna dau yaco vei keda so na ka dredre me baleta na bula, eda nanuma, o, sa biuti au na Kalou. Au mo sa kua ni lotu. Sa guilecavi au beka na Turaga. Sa oti. Na noqu dau masu, noqu dau lagasere, na noqu vinaka, noqu kauta vola itukutuku. Sa oti. Rairai sa guilecavi au na Kalou. Kua ni yalolailai na wekaqu. E levu sara na ka vakayacori vei ira na Isireli ena nodra vakarusai. Ena dua na gauna koya, ia na Kalou sa qai vakalesui ira tale me ra matanitu vutuniyau ka matanitu mamarau. O ira na Isireli era sa nona matanitu savasava, nona ka talei na Turaga. Sa digitaki ira mai na veimatanitu kece ga sa tiko e dela i vuravura, o ira me ra nona matanitu talei na Kalou. Kena ibalebale na veika e yaco mai na tikina e 1 ki na tikina e 6 na wase ni vola eda wilika edaidai. Nona itavi ga na Kalou me na rawa ni tukuna tiko e lomadra na Isireli, au sega ni cudru, au via tukuna tiko ga vei kemudou, sa cala nomudou ilakolako, dou muri ke mo dou na marau ka reki tale kina. Nona veivakarusai na Kalou e muria ga na veika e tukuna na iapositolo ena Roma wase 3 tikina e 23. Ni sa isau ni valavala ca na mate, ia sa isolisoli ga ni Kalou na bula tawamudu. Koya ga sa ivalavala ca na mate. Vei keda tiko edaidai, meda nanuma, au sega ni kaya meda na vakayacora na veika oqo meda lomani keda tiko ga na Kalou. Meda nanuma tale tiko ga e vakaisau na ivalavala ca. Veika e vakayacori vei ira na Isireli ena gauna koya. Kainaki ni ra vakayacora na iliuliu ni matanitu, era vakayacora ira na qase ni lotu ena icabocabo ni soro. Era volitaka na tamata yalododonu me kena ivoli ni siliva. Kena ivoli na siliva. Kemuni na wekaqu, qo sa dua na cakacaka levu. Era volitaki na tamata yalododonu me kedra ivoli na siliva. O ira na dravudravua me kedra ivoli e rua na ivava. Era sa tagica na kuvu ni qele ena uludra na dravudravua, ka ra sa vakasesei ira tani na yalo malumalumu mai na sala. Qo na ka e caka tu vei ira, ka sa cata, cata sara ga na Kalou ena veika era cakava na Isireli. Sa rauta me kana kuitataki ira ka yavalata na nodra bula. E vakayacora tale ga na Kalou me rawa ni na basika tale e dua na matatamata kawa vou, kawa tamata vou, me basika vei ira na Isireli. Era cata na ca ka rerevaka duadua ga na Kalou. E vica na ka e yaco ena iVola Tabu. Dua na kena luvuci na vuravura. Gauna sa luvuci kina na vuravura, na gauna nei Noa, kaya na iVola Tabu, kaya na Kalou, sa rairai mai vei au na iotioti ni tamata kece ga. Sa vakasinaiti na vuravura na tamata yalo kaukauwa, au na vakarusai ira vata kaya. Vakarusai ira vata kei na vuravura. Kemuni na wekaqu, na Kalou se lomana tiko ga na vuravura. Ia nodra sa gole tani na tamata, sa vinakata me rusa laivi o ira na tamata ivalavala ca, me rawa ni qai tubu ka buroro cake e dua na kawa tamata vou. Nodra ilakolako mai Ijipita ki Kenani o ira na Isireli. Dua tale na gauna oqo ka tovolea na Kalou me ra na qai yaco ga ki Kenani o ira na tamata vakabauta, o ira tamata dina. Me vaka eda rogoca Me vaka eda kila ena lesoni, na iVakarua wase 1, 34 kei na 37. Tukuna o koya, ena sega dina ni ra na yaco o ira na itabatamata ca oqo, se me ra raica na vanua vinaka ko Kelepi duadua ga na luve i Jifune, kau na solia vua. Kaya o Mosese, o yau mada ga, au na sega ni yaco tale ga ki na vanua yalataki. Ena gauna ni veivakayavalati oqo, dua se kauwaitaki ira na Kalou, ka vinakata tale ga na Kalou me na tubu e dua na kawatamata vou e Viti, me na rawa ni na cicivaka yani na vanua oqo ena veisiga sa tu e matada. Vica na veika sa yaco oti vei keda, meda kakua ni yalolailai kina. Ia meda dei tiko ga ni Kalou o koya sa mai vakararamataki Viti oti. Ena sega vakadua ni biuti keda, ena sega tale ga ni laivi keda. Koya nona dina na Kalou ki vei keda, meda dolea tale ga ena noda tudei tiko ga vei koya. Jona, na gauna sa veisautaka kina na lomana na Kalou, e cavuta na vosa oqo. Ka ga oqo au tukuna tiko vei kemuni na Kalou. Kemuni ko ni sa Kalou dau lomasoli. A sa dodonu me rusa o Ninive ena 40 na bogi. Ia au sa kila ni ko ni na rawa ni veivutuni. Era na veivutuni na tamata, ko ni na veivutuni tale ga na Kalou. Niu kila ko ni sa Kalou dau lomasoli. Ko ni Kalou yalololoma. Ko ni dau cudru vakamalua. Ko ni dau yalovinaka. Ko ni sa veivutunitaki, veivutuni ena vuku ni ca. Kemuni na wekaqu edaidai, se vo tiko na icegu ni bula edaidai, meda na raica yani na vinaka, na reki kei na marau, na sautu ni vanua oqo o Viti. Meda veisautaka na noda bula. Na tui o Ninive tukuni ni siro sara ga mai na nona itutu vakatui, ka lako ka vakaisulutaga, ka tukuna vei ira na tamata kece ga me ra veivutuni, de na qai veisautaka na Kalou na nona lewa me baleti Ninive. E yaco vakakina vei kemuni na turaga kei na marama. A sa yaco me veisau na vanua oqo ki Ninive, mai na vanua cudruvi ki na vanua lomani. Ena Joni wase 3, tikina e 16, kena cegu e muri, me kakua ni dua e rusa, tamata kece ga me rawata na bula tawamudu. Karua ni noda vakasama edaidai, kemuni na wekaqu, na Kalou ko Jiova e vakananumi ira tale na Isireli ni sa i koya ga na vatu ivakarau. Ni sa i koya ga na vatu ivakarau. God is our plumb line. Era kila vinaka na matai na vosa au cavuta tiko qo. Na plumb line, ni sa dau dua e kaba ena doka ni vale me raica na dodonu vinaka ni lalaga, ena biuta mai cake na plumb line, ka dau tiko e ra e dua na vatu bibi, ka dusia sara tu ga na kona ni vale. Na vanua sa na qai raica kina e veve tiko na kona ni vale, a se dodonu. Kevaka e veve, vakadodonutaki. Ka kauta mai kina na vosa oqo o Emosi. Sa biuta na Kalou, sa raica na Kalou ena nona tu ena dua na dela ni vale, ka sa vakatukuca na vatu ivakarau. Na tamata ga ena sega ni adjust-taki koya, me vakaraviti koya, me vakadodonutaki koya mai na vatu ivakarau, ena rusa. Era sa guilecava na Isireli. Sa dua na itabatamata vou e tubu mai Isireli. Era sa guilecava na vatu ivakarau. A cava na vatu ivakarau, kaya Aisea na parofita? Vatu ivakarau na lewa dodonu, na dali ivakarau, kei na caka dodonu me vatu ivakarau. Kena ibalebale, e sega tale ni dua na ka meda vakararavi kina. Na Kalou ga koya sa ivalavala dodonu, na Kalou ga koya sa caka dodonu. Kalou koya sa nona na lewa dodonu, o keda meda vakaraviti keda ki vua na vatu ivakarau. Tikina e 7, kaya na iVola Tabu, dou sa sega li ni vakataki ira na kai Iciopia, oi kemudou na Isireli? Sa kaya ko Jiova, ko au beka se segai, ka kauti ira cake mai na Isireli mai na vanua ko Ijipita? Taro tale na Kalou e lomana ena vakasama levu oqo. Era sa guilecava beka na ka vinaka au a cakava vei ira? Au a voroka na vatu, basika na wai. Au a tukuna me lako mai na madrai, lako mai na madrai. Lako mai na toa, era mai kana ka ra mamau. Era takoso ena Wasa Damudamu o ira Isireli. Ia era se sega tu ga ni ra kila na nodra ivatu ivakarau. Meda qarauna vei keda edaidai na lewe i Viti, na veika eda sa vakatura e matada meda vakalou kina. De na qai kauta tani vakadua na noda qarava na Kalou dina ko Jiova Jaire, na Kalou sa tiko vata, na Kalou dau veivakarautaki. Jiova Sama, na Kalou sa tiko vata kei keda. Meda nanuma na veika e tukuna o Tevita na tui vei Solomoni na luvena. Solomoni na luvequ, mo nanuma na Kalou i tamamu. Kevaka ko sa qaravi koya, ko sa vakasaqarai koya, ko na kunei koya. Ia kevaka o sa biuti koya, ena biuti iko ko koya ka tawamudu. Kemuni na wekaqu, na gauna ga eda tavuki kina na noda bula, meda sa biuta na noda Kalou, meda sa goleva tale na veikalou tani eso, sa na biuti keda na Kalou ka tawamudu. Na iVola Tabu, lesoni ena siga nikua, e kaya na iVola Tabu, au na rawa ni na vakarusa kece na kawatamata kece oqo ka ra tu e yasa i Isireli, ia na kawa nei Jekope au na sega ni vakarusa. Sa rairai dede na noda lotu vei keda i Viti. Mai na 1835 me yacova mai na 2021. Sa na via yacova tiko na 180 vakacaca na yabaki ni noda lotu. A dede. So na gauna eda lotu vavinaka, so na gauna sa qaravi ga vakatotolo na lotu. Na vanua cava eda davo toka kina na noda vatu ivakarau? O cei e noda vatu ivakarau? Dau vuqa na gauna ni da tiko ena so na veivuvale, qaravi tiko na gunu yaqona. Mai tou lotu, qaravi vaka, biu laivi ga vakatikitiki na tanoa, lako na lotu. Kemuni na wekaqu, me na qai qaravi vakacava? Me na qai dokai vakacava na Kalou levu oqo? Ni yalovinaka. Au a kaya tiko ena dua na noqu ivunau, i vei na nomudou icabocabo ni soro? A icabocabo ni soro me na dau qaravi kina na Kalou. Qaravi kina vakavuvale. E dodonu mada ga me tiko na noda icabocabo ni soro yadua na tamata. Yalo na Kalou. O ira sa via lotu vua, e dodonu me ra lotu vakayalo vakaidina. I ke sa yali kina o keda, sa i koya na caka me rawa. Dau tukuni sa oti na lotu, io sa set. Okay, tou cakava tale na nodatou cakacaka. Au donumaka niu se vuli ena University ni Ceva. Ra tiko qo so na gone era vuli tiko na university. E dua na ka dau vakalevu tiko na vakasama ni kau mai na daylight. Ni keimami yadra mai na siga, lai bogi, yacova tale na mataka lailai. A voleka tiko na veitarogi na kena siga tarava. Keimami sa qai dau volia mai na snacks. Voli mai na snacks. Voli mai na coffee. Dua na vuanikau dau keimami dau gunuva na gauna ya na Pro Plus Caffeine. Qo me kauta tani nomu wale kei na via moce. Na gunuva. Ia na gauna ni veitarogi, ko na ka ga eda vakasamataka tiko ga mai na gauna se bera kina na daylight ya, sa tiko ga na noda vakasama. Sega tale ni dua na ka e vakuria. Au dau tukuna tiko vei ira na vuli vuniwai, yalovinaka, moce ga na 10. Ni ko sa vuli lesoni, yacova na 10. Qai 10 me yacova na mataka lailai, na yadra wale. Yadra wale o cakava tu. Yadra wale, sega na betena. Sa oti na ka dodonu mo vakanananu kina, vakananuma. Tarogi au dua na kai Solomoni. A cava cakava tu qori? Au sa buli cakava na ka era cakava tu na gone university. Voli tale na snack, sa lako na vuanikau. Tarogi au o koya, a cava cakava kina? Au tukuna ga vua, qo na yacana na psychological satisfaction. Me vakaceguya wale ga noqu vakasama baleta ni ra sa cakava tu eso noqu itokani. Ia kena dina, koya na ka ga au vakananuma tu mai na loma ni semester, koya ga au vola ena pepa. Vakaoti gauna. Vakalesui keda ki na noda lotu edaidai. Na vakadeitaka na noda lotu me lotu vakayalo ka lotu vakaidina. Da lotu ki vua na vatu ivakarau. Kevaka eda na vakadeitaka tiko ni bula tiko na Kalou, ka sa yadravi keda ka vakaraici keda, eda na qai guta na qaravi Kalou vakavinaka. Eda na qai semati keda lesu tale ki na vatu ivakarau. Joni 15 tikina e 6. Kevaka sa sega ni tu vei au e dua, sa biu laivi me vaka na taba ni vaini, a sa malai, a ra sa tomika ka biuta ki na bukawaqa ka visa. Otioti saka na noda vakasama edaidai. Kemuni na turaga, na marama, lewe ni vavakoso eda vakarorogo tu mai na mataka nikua. Ena vakalesuya tale ki vei keda e Viti na Kalou na reki. God will restore our joy, our smiles, and our prosperity. Noda Kalou sa vakarau tu me na vakasuka tale mai vei keda na reki kei na sautu. Sa qai vono o keda. A qai vono o keda. Au dau nanuma ni dau cavuta na italatala Mala, Mala Ravikadavu, na vosa oqo: Na leqa nei koko, ma tiko no vei koko. Na nomu leqa, o iko ga. Kena ibalebale, kevaka daru vinakata me vakatotolo na nona vakalesuya mai na Kalou na reki kei na marau, levu era sa kaya tiko ga, dolava na lockdown. Dola, meda lako yani. Au sa oca na tiko i vale. Da lako mada yani yasayasa vaka-Ra. Sega. Veisautaka ga na nomu bula. Veisautaka na nomu bula, qarava vakavinaka na Kalou. O na kunea kina na reki kei na marau. Na gauna sa via restore kina na Turaga, e kaya na tikina e 11, au na vakavouya tale me vaka na kena ituvaki e liu. Au na vakavinakataka na lalaga sa kabasu. Kemuni na wekaqu, na Kalou e rawa ni na vakavouya me vaka ga na kena itutu ni se bera ni vakarusai na vanua. Ena vakavouya tale vaka ga ni a se sega ni vakarusai. Kena ikarua, e vakatotolotaka o koya na veivakacokotaki. Ena tikina e 13 na nodatou lesoni, sa voleka na kena siga. Au kaya tiko, sa wawa tiko na Kalou me vakalesui mai vei keda na reki kei na marau. Sa voleka na kena siga. Sega ni dau berabera ni veivakacokotaki na Kalou. Ena tekivuna, ena cakava, ena vakacavara tale ga ki vei keda. Dua tale na ka ena vakayacora na Kalou, ena sega ni koya tiko ga na ka eda rawata. Ena vakaruataka na veika eda na rawata. Ena vakaruataka. E kaya na iVola Tabu, ena bera na dautatamusuki ni sa toboki koya koso na daucukicuki. Ena levu ni ka me tamusuki, ena levu ni ka me tamusuki. Eratou se tatamusuki tiko ga sa ia tale mai na cukicuki. Baleta levu. Sa levu na vuata. Ko na ka dau tei liu, dau lailai wale ga, qo sa levu. Era na totolo tale mai o ira na cukicuki. Sa rauta na tatamusuki, keitou sa cukicuki yani. Sa tale mada na ka vou. Kevaka wale ga eda na vakalesui keda, ka da varaviti keda ki vua na vatu ivakarau. Kaya na iVola Tabu ena iVakadewa Vou, ka bera na dauqaqi qerepi ni sa toboki koya koso na dautaivaini. Se qaqaqi tiko ga o ira na grapes, o ira dautaivaini sa teitei tale mai. Kemuni na wekaqu, kaya na iVola Tabu, Joni wase 10, tikina e 10, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Au sa kaya oti na nodaru leqa tiko ga vei kedaru. Dina na Kalou ena vakalesuya mai, sa wawa tu o koya me na vakasuka mai ki Viti e vuravura edaidai na reki, marau kei na sautu. Kevaka wale ga edaru vakaraviti kedaru ki vua na Turaga, sa i koya na vatu ivakarau. Dau vakacegui au voli na nodra itukutuku na kaulotu mai ki Viti ena 1835. Sa mai yaco na veivakararamataki, eda sa lewe vuqa na tamata vakabauta dina. So na gauna yaco mai na veidredre eso, vica na vuaviri e yaco, vica na cagilaba kaukauwa, dua na category 5. Sega, e sega ni vakabali rawa na noda vakabauta. Kaya o Paula vei ira na kai Korinica, sa buku na druadrua, ia keitou sa sega ni drigiti. Keitou sa lomaocaoca ga, ia keitou sa sega ni yalolailai. Keitou sa vakacacani, ia keitou sa sega ni biu laivi. Keitou sa vakabalei sobu, ia keitou sa sega ni vakarusai. Kemuni na wekaqu, a itokani talatala, kemuni na daukaulotu, na veimatalotu e Viti edaidai, da kakua ni se viritaka mada na noda tawelu ni veiqaravi edaidai. Da tu vakatagane ka vakadeitaka, ena vakasuka tale mai na reki na Kalou ki vei keda. Ena vakasuka tale mai na reki kei na marau ki Viti, ki vei keda e Viti edaidai. Levu era kaya, eda sa masumasu tiko, sega ni yaco mai e dua na ka. Kakua ni leqa, kakua ni leqataka na tikina ga. Nomu itavi ga mo masu tiko. Nomu itavi mo vakadodonutaki iko tiko. Nomu itavi mo cakava tiko na ka e vinakata na Kalou ki vei keda. Sega ni biuti keda na Kalou, sega ni vakanadakui keda. E via dusia ga ki vei keda. Au vinakata ga mo dou cakava na ka dodonu, ka da vakaraviti keda ki na vatu ivakarau. Ena vakalesuya tale mai ki Viti na Kalou na dredre, na marau me noda edaidai. Matai ni Pita, meu sa tinia kina noda itukutuku na mataka nikua. Matai ni Pita kena wase 5, 10 ki na 11. Ia na Kalou sa dau ia na loloma kece ga, o koya sa kacivi kemudou ki na nona iukuuku tawamudu ena vuku i Karisito Jisu. Ni dou sa vakararawataki mada ena gauna eso, ena qai vakavinakataki kemudou sara. Ena qai vakavinakataki kemudou sara. Will restore your life. Mo dou vakataudeitaki, mo dou vakaukauwataki me nona na lewa ena gauna kece ka sega ni mudu.